Como estamos haciendo bombones, como en el video que estarán viendo. Miren, ahí está todo quemado. Quita mi bici, güey, se va a quemar. Quita mi bici. ¿Ya buscaron pasto seco? Ya. Ahorita yo voy por hojas y ya tenemos de pasar 6 bombones. Allá tenemos otros 4. Y los 4 bombones que estaban allá se los comieron, ¿verdad? Ya no lo comimos todo. No, Quedan 2. ¿Cuántos quedan? queda uno. Güey, no, nosotros no lo comimos. Ay, no con los que quemamos. Había 10, güey. Si no se los hubieran comido, tendríamos 10. Se comieron 3. Güey, nosotros dices que no lo comimos. No pueden comer un bombón. No lo comimos. Nosotros dos nos vamos a comer 2 bombones y ustedes uno. Güey, no lo comimos. Lo juro por mi mamá. ¿Y entonces qué? Son los que quemamos, güey. Nosotros fuimos a buscar. Esos ahí estaban. No, güey. Había. Nos gastamos 4. Nos quedamos sin nada. Si no, que eran bien No, poquitos. Sí. compré 5. Nos Eran- quedamos con 1. Fui y compré 3. Y teníamos 4. ¿Y dónde están? A ver. No compramos. No compré, Mira, sí. ahí están. Güey. No compramos. Mira, ¿Te compraste 5. Güey, 1, 2, ¿por qué 3, la 4. señora nos dijo que llevamos 3 bolsas. 1, 2. ¿Y dónde está la tercera? Para que vean si es verdad. Ahí está. ¿Y por qué lo juré por mi mamá? Porque sí. Ya pues, ahorita busco. ¿Te pareces un bombón? ¿Te pareces un bombón? Ah, no. Es que Sandro no se le quemó tan bien, ¿sí o no? Está bien. Güey, alguien que me ayude. Alguien que me ayude. Ayúdale, tú. Soy zarigüeya. En bar. Como vieron ahorita nos peleamos, pero ya nos arreglamos. Ahorita vamos a ir a cortar pasto seco. Y mi amigo quiere presumirles según haciendo el caballito. No le va a salir. Dale allá. ¿Qué es eso? Ah, sí. Miren, chicos. Con ustedes apoyo todo. Ahí no se ve. Por ahí, por allá. Ahí ya dalo. ¡Ay! Está bien de luz. ¿Ves? Tercera oportunidad. Más para acá en la luz. Ay, no. No se vio. Bueno, otra. No, ya sí. No, otra. No es presumido. Aquí está la fogata, la voy a dejar aquí. ¡Ey! Ese es presumido. Ahí y ahí. ¿Verdad? Porque no sabes. Hoja, ya. Espérate. Las hojas. Mira, este es el mío, jitomate. Y ahí va a quedar Ay. ¿Ya agarramos nuestros bombones? Aquí iba así. ¿Sí? ¿Sí? Sí. Solo uno. Agarra uno. Ajá. Es que le tenía... ¿Qué? Tronó. ¿Qué? El bombón tronó. ¿Cómo? ¿Cuál bombón? Es el que lancé. ¿Por qué tú no? Ah, por aquí. Güey, ¿dónde van? Acá se está quemando las hojas. Trae... ¡Ey! Ya pida aquí. Ya pida aquí. ¡Ah! Güey, se me está despedazando. Es que no lo callé bien. Bueno, a ver, muévete, no vas a dejar que vean las personas. Muévete, estás tapando la cámara. ¡Oh! ¡Ey!
quita. Ah, quita tú. Güey, pon. ¿Dónde es el encendedor? Emiliano. ¿Qué? Quita. El encendedor. Ahí está saliendo mucho humo. ¡Va, no respires! ¿Qué dijiste? Que no respirada. Ya parece una luz de bengala. Mira, le cayó tierra. Güey, mis dedos. Tomate. Mis dedos. Rápido aquí. Ya, lárguense. ¡Lárguense! ¡Pelón! Yo gané primero. Güey, Kit. Ay, yo quiero quemarlo. ¡Qué Dios! Ay, niñito. Oye, ya no es. ¡No! ¡Larga! Échemelo. Agárrele, güey. ¡Me quitaste todo lo quemado! Ay, ya no hay casi. Ay, Güey. Y mira el mío. nada, vos tenemos puesto ese corte. ¿De los cerillos? Digo, el encendedor. Aquí. Pásame los putas a ti. Rápido. ¿Qué quemamos? Pues miren, amigos, ya quemamos los bombones, nomás que no estoy quemando los. Ah, yo quiero quemarlo. No, este para mí, güey. Ah, Güey, también comparte. Comparte. Deja que más. Espérate, güey. casi no quema. Ah, ¿No te regaño? ok. Traje 4, 2. Güey, traiga más pastos. Nosotros ya fuimos. Yo voy por las hojas. Nosotros ya fuimos. Güey, se me llevó un pedazo de hoja. Pinche Rodrigo. Güey, agarren de mí. Entenderás, pero chisme más. Ey, yo quiero quemar. Ey, tú, no solo tú. Ay. Ya, págalo. No está bien quemado de arriba. No, es jitomate, pepino y cebolla. Bien ricos. ¿Me estás grabando, güey? ¿Alguien? ¿No tienen palabras para decir? Bueno, chicos, ahorita pues vamos a comer. Aprovecho. Aprovecho. Provecho. Ya no se tuve por allá. Ustedes pueden hacer esto, pero tengan cuidado de no quemarse. Precaución. Oigan, Precaución. denle muchos like. Apoyen a mi amigo Rodrigo. ¿Cómo se llama Rodrigo? Rodrigo, mi canal ya se llama Tu Papi XD. Apoyen a su canal de mi amigo Rodrigo. Ese canal se llama Tu Papi XD. Tu Papá XD. No, se equivocó, Tu Papi. XD. Me llamaba Rodrigo Aro, pero le cambié el nombre al canal. ¿Oyeron? ¡Ya no va a ser! ¡La puerta! ¡Güey, abrió la puerta sola! ¡No es cierto! ¡Tú la dejes de abrir! Ya vete. Fue la mota, güey. Ya, chica. Voy a ver.
chicos, ¿están bien? Yes. Güey, se ensució toda. ¿Lo qué? Trayéndolo. Está bien rica. Pues no, güey, pero me trae puro quemado. Güey, ¿qué parece? ¡Señora, vimos a Toretto! ¡Estaba bien peluchos! Mira, le mandé uno. No, güey. Ese era Toretto, güey. ¡Mira que el cambio! Se vio el cambio. ¡Mira, deja hablar! Güey, aprovecha que si se explota un carro, trae bombones y ahí lo haces. Chicos, mañana, mañana, ¿no es real, mañana, ya que desayunemos, vamos a buscar a Rodrigo para jugar un partido de fútbol. No, chicos, mañana, como a las 3 de la tarde, no, como en la noche, voy a subir un video de pesca, que andaba pescando con mis amigos, por si lo quieren ver. Mañana lo voy a subir. ¿Cuáles amigos? El Rulas, este vato a veces va, ¿A veces? casi todas vas. Señores, no, ya que salgamos de desayunar, vamos a hacer 2 videos. Primero vamos a buscar a Rodrigo, ya que desayunemos, vamos a ir a la cancha para jugar adelantados, o sea, un partido de fútbol para que vean ustedes. No es cierto, amigos. Y luego, si es real, ese está bien menso. Y luego, ya que terminemos, vamos a ir al canal de peces, como dice mi amigo. Güey, más perrón. Güey, tú bien que agarraste otro. ¿Otro qué? Otro bombón. Pero dijiste que yo y él íbamos a ganar 2, ¿no? Ajá, este es un... ¿Por qué? Si nosotros no hicimos nada. Ya sé, pero me da la gana. Mamá Alejandro, ¿ya cómo se te cayó? ¿No le encajaste bien? No, güey. Ese güey, ¿qué? Vete al encendedor, tú. También. Uy, caracito, pasas por este. ¡Ay! ¿Te lo prendo? Una casa. Ay, güey, Ya salimos con... ¡Ostras! ¡Hola! ¡No manches! La camioneta no frenó y casi se chocaba la moto. Bro. ¡Ey! ¡Uy, los bombones aquí! Chicos, ¿miren cómo quedó mi bomboncito? Todo cargado. Rico. ¿Qué queda? ¡La bombona! Pues agarro uno. Aquí es de los que quedan. Sí, agarren. De los calientes. De abajo. No se queman, ¿eh? Explota.
yo ya me quiero. Yo tampoco ya me llené. ¿Por qué le quieres quemar más? Para estar calentitos. Ah, yo sí. No lo quiero, güey. ¿Lo quiero comer? ¡No, hombre! ¡Ya está mordido! Oigan, si llegamos a 500,000 likes, Güey, cállense, te cállense. estoy diciendo que tengo 20 subs. Si llegamos a 5 likes. a 50 likes, 5. no, 50, le vamos a dar $5. No, $1,000,000, pero sin el 1. Le vamos a dar un varo. Un varo. $1,000,000. Sin el 1, un varo. 0 varos, güey. ¿Cuántas pendejas tienes como Güey, ya no quiero. tiro? ¡Ay! Estaría guapito. Chicos, hasta aquí el video de hoy. Ha traído a casa. ¡Ay! Espero que les haya gustado el video. Espero que se estén. ¿Qué me pasó?